Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди дэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Щӏыдодзэ Цӏыху гъащӏэхэр программэр. Мы бжьэпэшхуэм сынатохьэр, жыг хадэшхуэм сынахоплъэ. Си гум елъэр схуэжымыӏэуэрэуй, узмылъагъумэ сыпхуозэш. Мы губгъуэшхуэм сэ сыщитым, си ӏэнатӏэм сыщыӏуэтым, уэ уи нагъуэм сэ сыщӏэплъэуэрэуй, узмылъагъумэ сыпхуозэш. Зэныбжьэгъухэр щызэхыхьэм, джэгур ину щызэхэтшэм, ӏэгу къытхуеуэу дыкъыщыфэкӏэрэуй, узмылъагъумэ сыпхуозэш. Пщыхьэщхьэпэу сыкъыдэкӏыу, фи куэбжэшхуэм сыкъреху, уэрамышхуэм среплъыхыуэрэуй, узмылъагъумэ сыпхуозэш. Енжэджэшхуэм сыщхьэщыхьэу, етӏуэхуэнхэр къыздежьууэ, уи уэрэдыр сэ щыжысӏэкӏэрэуй, узмылъагъумэ сыпхуозэш. Гъэлэжьыгъэр щыӏуатхыжкӏэ, жыгхэм щӏэсыр щапыхужкӏэ, дызэнатӏэ дыхъуа. Ди ныбжьэгъу лъапӏэу къыдэдэӏуэну гукъыдэж къытхуэзыщӏахэ. Ищхьэкӏэ зэхэфха «Уэрыншэу созэш» жыхуиӏэ уэрэдым и псалъэхэр зытха усакӏуэращ ныщхьэбэрей ди нэтыныр зытедухуар. Ар Хэку зауэ иным и ветеран, тхакӏуэ, усакӏуэ къызэрымыкӏуэ, ди адыгэ литературэм и лъабжьэр зыгъэтӏылъахэм ящыщ зы Уэхъутэ Абдулыхьщ. Мы лӏыр 1102 гъэм февралым и 92-м Беслъэней къуажэм щыщ мэкъумэшыщӏэ унагъуэм къихъухьащ. Уэхъутэ Абдулыхь итхащ пшапэ кӏыфӏым теухуауэ, жэщ кӏыфӏым шу закъуэм къызэрызэхикӏухьам, жэщ щэхум Инжыдж псым и даущ макъыр къызэрыхэӏукӏым теухуауэ. А зи гугъу тщӏы бгым къыщӏэж псым и даущ макъым къегъэлъагъуэ лъэпкъым и тхыдэ гугъур. Итхащ и гупсысэ хъарзынэхэр, хэкум и хъумакӏуэ зауэлӏхэм, фӏыуэ зэрылъагъухэм ятеухуа усэхэр псалъэ дахэкӏэ гъэфэрыщӏауэ. Абыхэм псоми къагъэлъагъуэ ди современникым и гъащӏэр, жиӏауэ щытащ профессор Хъупсырокъуэ Хъызыр. Уэхъутэ Абдулыхь Шыхулъагъуэ и романымкӏэ къигъэлъэгъуащ дунеищӏэ къызэрыунэхур. Совет властыщӏэ Ищхъэрэ Кавказым щыпсэу адыгэ къуажэхэмрэ гъунэгъу станицэхэмрэ къызэращтэр. Роман зи гугъу тщӏым и лӏыхъужь нэхъыщхьэ Щауэгуэт Тыгъуэн властыщӏэ къызэрагъэпэщ закъуэракъым зыщӏэбэныр, атӏэ и гъащӏэм и мыхьэнэм, къэкӏуэнум мычэму егупсыс зэпыт. Къыхэдгъэщу Уэхъутэ Абдулыхь и творчествэ зэпкърытхыу щытмэ, абы цӏыхубэ ӏуэрыӏуатэращ лъабжьэ хуэхъуар. Уеблэмэ, и произведение щхьэхуэхэри я жанркӏэ ӏуэрыӏуатэщ, псалъэм папщӏэ къэтщтэнщ «Ау Тегенокой» повесть-легендэр. Мыр топсэлъыхь зы хъыбар дэри къыднэсыжа уэрэджыӏэ цӏэрыӏуэ Угъурлырэ абы и пхъурылъху Сэтэнейрэ я гъащӏэ гъуэгуанэм. Угъурлы лӏыжьым пщы Пщыкъан зыхуея гуэр щыхуимыщӏэм, пщыр къэгубжьри, ижь-ижьыж лъандэрэ бгырысхэм къадекӏуэкӏ хабзэ дахэр икъутащ. Зэгуэпыныгъэм къыхэкӏыу абы ӏэщэр мыгупсысэу кърипхъуэтри, жиӏэм къемыдэӏуа уэрэджыӏэ цӏэрыӏуэр иукӏащ. Ауэ лӏыжьым и гъащӏэр лъэужьыншэ хъуакъым. Угъурлы лӏыжь губзыгъэм уэсят зэрищӏауэ, зэхуэс ещӏам унафэ къыщахьащ зы унагъуэу, зэгурыӏуэу, пщырэ уэркърэ хэмыту езыхэр зэдэпсэужыну. Уэхъутэм и тхыгъэхэр я жанр закъуэракъым зэрыфольклорнэр, атӏэ я мыхьэнэкӏи я къэпсэлъыкӏэкӏи аращ. Псалъэм папщӏэ, «Лъэпкъ зэкъуэшхэ» очеркыр мыпхуэдэу къыщӏедзэ. Куэд дыдэ щӏащ мыр къызэрыхъурэ. Адэ жыжьэу ищхъэрэмкӏэ, адыгэхэм я щӏыгур здиухым деж, урысхэм я къэралыр къыщӏидзэт. Апхуэдэщи, таурыхъ теплъэ иӏэу жыпӏэфынущ «Настоящий джигит» хъыбарым хэт лӏыхъужь Айдэмыр и сурэтыр. Айдэмыр жьыт икӏи къарууншэт. Абы и бжейм и къудамэхэм тхьэмпэ куэд пытт. Езыми илъэс куэд и ныбжьт. Абы и тхъугъэр ебгъэныкъуэфынут ӏуащхьэмахуэ и щыгу хужьым. Тхакӏуэм и тхыгъэхэм и ныкъуэр кӏэщӏхэщ, ауэ гурыӏуэгъуэу, гум иубыду щытщ. Абы и тхыгъэхэм къыхегъэщ ди адыгэ лъэпкъыжьым и блэкӏар, псэукӏэр, и лъэпкъ нэщэнэхэр. Икӏи Уэхъутэм и ӏэдакъэщӏэкӏхэм еджа дэтхэнэ зыми зыхыбощӏэ ар лъэпкъ къызыхэкӏам, адыгэ хабзэ дахэм гуапэу зэрахущытыр, абыхэм зэригушхуэр. Дызытепсэлъыхь Уэхъутэ Абдулыхь и творчествэм шэч хэмылъу увыпӏэшхуэ щеубыд «Асият и мывэ» повестым. Ар теухуащ адрей псы ӏуфэм щыпсэу Аслъэнрэ Асият дахащэрэ я лъагъуныгъэ гуащӏэм, абыхэм я гъащӏэ гукъутэм. Ухуеймэ, абыхэм ятеухуауэ уэрэди щыӏэщ. Шынагъуэщ икӏи узыгъэгумэщӏщ Асият тхьэмыщкӏэм и гъащӏэ кӏэщӏ дыдэр. Абы и анэ Нысэӏэфӏ жэщ-махуэ имыӏэу ефэндым хуэлажьэт. Ар гугъэт хьэжы Щэхьид Алий дыуэ хуитхкӏэ абы пщащэр насыпыфӏэ ищӏынкӏэ. Ауэ пщащэм дыуэр къыщхьэпакъым, хьэжы Щэхьид Алий и мурад фейцейхэм ажалым щихъумэфакъым. Иджы бгы егъэзыхыгъуэм тетщ мывэ, урысыбзэкӏэ Аси жэуэ тетхауэ. Си цӏэр, насыпыншагъэ къыслъыса зыщывмыгъэгъупщэ, къыджиӏэ хуэдэ. Асият и мывэ повестым уеджа нэужь, гупсысэ хьэлъэхэм куэдрэ укъаутӏыпщкъым икӏи гугъапӏэ къыует ӏеягъэр сыт щыгъуэ зэмани зэрыщымыӏэмкӏэ. А гугъапӏэр дэ къытхэзылъхьэр, шэч хэмылъу, Аслъэн и образыращ. Сыт хуэдэ гугъуехьми цӏыхугъэр зыхъумэфым, цӏыхум щӏэгъэкъуэн хуэхъуну хьэзырым. Адэкӏэ дыӏэбэмэ, Уэхъутэ Абдулыхь прозаик къудейкъым, атӏэ икӏи усакӏуэ гъуэзэджэщ. Абы и усэхэр цӏыхубэ уэрэдхэм пэгъунэгъущ. Ищхьэкӏэ зи гугъу тщӏа тхыгъэхэм къанэмыщӏауэ, Абдулыхь и ӏэдакъэ къыщӏэкӏащ поэмиплӏ. Ахэр Сэфралыкъуэ и бгъуэнщӏагъ, Хужьэ и къуэладжэ, Мэрем къыщалъхуа махуэ, Хьэтхым и къуэ Мыхьэмэт жыхуиӏэхэращ. Абыхэм щызэпкърыхащ нобэрей гъащӏэмрэ адыгэ лъэпкъым и гъащӏэ къызэрекӏуэкӏамрэ. Къыхэдгъэщмэ, Хужьэ и къуэладжэ поэмэр теухуащ иджырей адыгэ пщащэмрэ пасэрейм псэуамрэ. Тхакӏуэ, усакӏуэ ахъырзэман Уэхъутэ Абдулыхь тхыгъэм и щхьэкӏэ къызэрыхэдгъэщащи, илъэсищэм щӏигъуащ. Мы лӏы къызэрымыкӏуэм теухуауэ къыздалъхуа и къуажэм фэеплъ сын къыщызэӏуахащ. Нэхъ гуапэ хъур аращи, зэман-зэманкӏэрэ усакӏуэм ехьэлӏауэ гуфӏэгъуэ зэӏущӏэ зэхуэмыдэхэр щызэхэтщ Беслъэней къуажэм и еджапӏэм деж. Ди дэгъуэгъу лъапӏэхэ! Къэна зэманым фыкъыдогъэблагъэ тхакӏуэ, усакӏуэ цӏэрыӏуэ Уэхъутэ Абдулыхь и «Асят и мывэ» повестым тращӏыкӏа радиокомпозицэу дигъэтӏылъагъэхэм къыхэтхам федэӏуну. Аращи, дотӏыпщ макъыщтэр. Деикъуэ къуажэм и къуажэкӏэм мэкъу шхэхуэ дыгъэрыжьэ тӏэкӏу и щхьэм тепхъауэ зы унэ тхышэ цӏыкӏу Инжыдж уэрым и ӏуфэ бжьэпэм тетт. Мис арат Асят и анэ Нысэӏэфӏ фызабэ тхьэмыщкӏэм и унэр. А унэм а фыз насыпыншэм нэщӏэбжьэ щимылъагъуу къэнакъым. Ажал гущӏэгъуншэм и сабиищыр абы щихьат. Атӏанэ къэӏэбэри щӏэгъэкъуэну иӏэ и лӏыр ихьат. И напӏэр къиӏэтым илъагъуну къыхуэнэжар Асят цӏыкӏу закъуэрт. Абы гу лъимытэу къэнакъым къуажэ ефэнды Шэхьид Алий. Бисмиллахи рахьман рахьим. Лӏэныгъэр зи ӏуэхур Алыхьыращ, абы къуищӏэмкӏэ арэзы хъун хуейщ. Алыхьым имыщӏу, абы къыпхуимыгъэфащэу зыри къэхъуркъым. А псомкӏи арэзы умыхъум, Тхьэм уфӏэкӏуэдауэ аращ. Цӏыхур щыгуӏэм и гур ӏэджэми хуожэ, насып къэкӏуэным щогугъ. Арати, насыпу щыӏэм я щхьэжу Нысэӏэфӏ къилъытэт Шэхьид Алий и пщӏантӏэу Алыхьым фӏыуэ илъэгъуам и кӏапэм теувэныр. Шэхьид Алий уеплъамэ, адыгэ лъэпкъыфэ теттэкъым, дахэу тепхъа и жьакӏэмрэ пащӏэмрэ зэрыгъуэм щхьэкӏэ Алыхьым фӏыуэ къилъагъуу, дыщэ пащӏэрэ дыщэ жьакӏэрэ къытригъэкӏауэ жаӏэт. Езыр лӏы лъагэт, и ныбжьыр хэкӏуэта пэтми, и ӏэпкълъэпкъым зримыхъуэкӏауэ зэпӏэзэрытт, е и пащӏэм, е и жьакӏэм тхъуауэ зыц закъуи хэттэкъым. Шэхьид Алий дууеитххэр псори щимэ цӏыкӏу защӏэу зэщхьт. Хьэрфхэу, псалъэхэу итхэри зэщхьэщыкӏтэкъым. Ауэ зытегъэпсыхьар зэпэщхьэхуэт. Абыхэм яхэтт нэтемыгъахуэ, шэдемыгъэхуэ дыуэхэр, уз зэмылӏэужьыгъуэхэм уащызыхъумэр, жин уз къозымыгъэуалӏэхэр, дэтхэнэ зы бзаджэнаджэми уащызыхъумэр. Дыуэ иригъэтхыну абы къыхуэкӏуэт цӏыхубзи цӏыхухъуи, щӏыпӏэ жыжьэм къикӏахэри, ӏэгъуэблагъуэм щыпсэухэри. Абы дежкӏэ зыт бейри тхьэмыщкӏэрикӏ, зэхидзтэкъым жьыри щӏэрикӏ, узкӏи хэплъыхь ищӏтэкъым. И быным щхьэкӏэ фӏыгъуэ псоми анэр йохъуапсэр. Ефэндым и щхьэр къимыӏэту итх дыуэ лъапӏэхэм фызабэ тхьэмыщкӏэр йохъуапсэр и сабий закъуэм щхьэкӏэ. Жриӏэмэ, къримыту къигъэнэнкъым, ауэ дауэ абы ирикуу жриӏэн? Апхуэдэурэ махуэхэр кӏуэт, апхуэдэ къабзэу мазэхэри екӏуэкӏырт. Нысэӏэфӏ таучэлыншэ щхьэкӏэ Шэхьид Алий гулъытэншэтэкъым. Зы махуэ гуэрым абы Нысэӏэфӏ зыхуигъазэри дыуэ тхагъащӏэр хуишийурэ жиӏащ. Мы дыуэр зэпщӏыхегъалъхьэ. Бзаджэнаджэ зэран къыхуэхъункъым. Мыр нэтемыгъахуэ дыуэщ. Уипхъу дыгъэ нэбзий цӏыкӏум пщӏыхэлъу кърекӏухь. Сэ мэжджытым сокӏуэ. Къэкӏуатэ моуэ, къэкӏуатэ дуней нэхум къытезнэн. Мыр зыпщӏыхэзгъалъхьэ, мыр ууей си дуней нэху. Мыр уи пщэм илъмэ, узыншэ зэпыту гъащӏэ пхьынущ. Нэхъри дахэ ухъунущ. Уи гъащӏэкӏи насып ущыщӏэнукъым. Уи гъащӏэкӏэ зыпщӏыхомых. Зыпщӏыхомых си нитӏым яз. Алыхьым гущӏэгъу къытхуищӏащ. Алыхьым нэужькӏэ Шэхьид Алий гущӏэгъу къытхуищӏащ. Аращ-тӏэ, тхьэмыщкӏэм Тхьэр и дэӏэпыкъуэгъу жыхуаӏэращ. Анэм ипхъу закъуэм зришэкӏри и бгъафэ гъурым щӏикъузащ. Гъатхэ хъурэ уафэгъуагъуэ уэшххэр къешхырейуэ къущхьэ бгыжьхэм я щхьэм телъ уэсхэр къэткӏужу щыхуежьэкӏэ, Инжыджыр нэпкъитӏым дэмыхуэжу къоуэ. Асят гу лъитэт. зы щӏалэ цӏыкӏу гуэр и закъуэу къуажэм къыдэкӏыурэ а псы ӏуфэм къызэрыӏухьэрейм. Ар псы ӏуфэм къызэрысу сабиигъэр къытекӏуэрти джэгуным, къуейщӏеиным зыӏэпишэт. Адрейхэми хуэдэу абы джэгукӏэ зэмылӏэужьыгъуэхэр къигъэлъагъуэрт. Ауэ псом хуэмыдэу абы нэхъыфӏу илъагъут мывэ дзыныр. Мывэ пӏащӏэ хъурей цӏыкӏу къищтэт, лъэныкъуэкӏэ зригъэзыхырти, псым къытриутӏыпщхьэт къарууэ иӏэмкӏэ. Асят мыдрей псы ӏуфэм здыӏутым, абы псыщхьэм къригъэжа мывэр къызэпрылъэту и лъэнкӏапӏэмкӏэ щыблэлъэт къэхъурт. Апхуэдэу щыхъум деж зигъэщӏэгъуэжу а щӏалэ цӏыкӏур къэгуоут. Ей! Умышынэмэ, слӏо ущӏэпхъуэжрэ? Мыр уэ узот, къэубыд! А махуэм къыщыщӏэдзауэ Асят псы ӏуфэм щыкӏуэкӏэ япэрауэ зыхуиплъыхьыр а щӏалэ цӏыкӏурат. Ар и нэгу къыщӏэмыхьэмэ, а псыхъуэм зыгуэр хущыщӏэу е зэшыгъуэу къыщыхъурт. Апхуэдэу ар щӏэхъуар езы пщащэ цӏыкӏум уеупщӏым къыбжиӏэфынутэкъым. Зы пщэдджыжь гуэрым дунейр уэфӏ дахэу Асят псым дэлъэдащ. Псы зэтеуэхэр дыгъэ бзийм пэлыду зэрыджэгум здеплъым, щӏалэ цӏыкӏур къуажэм къыдэжри псы ӏуфэм къыӏулъэдащ. Абдежым абы мывэ къидзакъым, джэгукӏэ зэмылӏэужьыгъуэхэри къигъэлъэгъуакъым. Къаплъэу зыкъомрэ щыта нэужьым, псым и даущым нэхърэ нэхъ иныӏуэу къэгуоуащ. Ей! Хэт уэ къызэроджэр? Асят! Асят гуоуакъым. И цӏэр макъ хуэм дыдэкӏэ жиӏати, псым и даущым щӏалэ цӏыкӏум зэхригъэхакъым. Абы зэхихами зэхихар Асий мыхъумэ, адкӏэ зэхихакъым. Асят щӏэукӏытыхьыжщ, лъэс лъагъуэ цӏыкӏум теувэжщ, джабэм кӏэрылъадэри жэрыжэкӏэ я деж кӏуэжащ. Гъэмахуэр кӏуащ. Уэсри къесщ, щӏыӏэри къакӏуэри Инжыджыр зэщӏигъэдыкъащ. Аргуэру уэсыр ткӏужри, уэсыпсыр псыхьэлыгъуэу Инжыджым хэлъэдэжащ. Икӏи псы ӏуфэхэмрэ джабэ нэкӏухэмрэ къигъэщӏэращӏэу удзыпэр ӏуву щӏым къыхэплъащ. А щӏалэ цӏыкӏур иджы чыш тесу я пщӏантӏэм къыдэжу псым къэкӏуакъым. Иджы ар зытесыр шы дыдэщ. Ар шы къарэ лъагэм тесу псым къыдыхьащ. Псы ӏуфэм къыщысым зыкъригъэлъэтэхщ, шыныбэпхыр къигъэлалэри, шхуэӏури жьэдигъэхуащ. Атӏанэ шыр псы иригъэфэну псым къыӏуишэри, Асятым къегуоуащ. Сэлам узох, ей! Дауэ ущыт? Сыту ин хъуа? Сыту хуабжьу зрича? Езыр къыкӏэрыхуу ар ин хъуа къыщыхъуащ. Арщхьэкӏэ езы Асяти хэхъуащ, и анэм ар жьыщӏакӏуэ псым егъакӏуэ. Мис иджы напэӏэлъэщӏ жьыщӏар иӏыгъыу маплъэри ар псы ӏуфэм ӏутщ. Асят зыри жимыӏэу, нэбжьыц кӏыхьыр иридзыхри, напэӏэлъэщӏ иӏыгъым и кӏапэр псым хищӏащ. Абы ищӏэркъым апхуэдэу щӏищӏар, ищӏэркъым зэхищӏэу и нэкӏущхьитӏыр пщтыр щӏэхъуар. Дэпым хуэдэу щӏызэщӏэнар, напэӏэлъэщӏ псыфыр зыӏэщӏэлъ и ӏэ цӏыкӏуитӏыр щӏэкӏэзызар. Апхуэдэу ахэр тӏэкӏурэ щыта нэужь, щӏалэр къэгуоуащ. Ей, къэубыд! Абы гъэгъа хужь зыпыт къудамэ цӏыкӏур псым къызэпридзыну къарууэ иӏэмкӏэ къиутӏыпщащ. Арщхьэкӏэ абы къидзар псым и зэхуэдитӏ дыдэу и уэрыпӏэм хэхуэри, мывэ хьэдзэжьхэм ираудэкӏыу, толъкъунхэм щӏагъэмбрыуэмэ, къыщӏагъэмбрыукӏыжу ирахьэжьащ. Абы кӏэлъыплъу щӏалэмрэ пщащэмрэ зыкъомрэ щытащ. Ар къызэрыӏэрымыхьар и жагъуэ хъуауэ Асят нэщхъейуэ щытт. Абы и ужьым псым кӏуэмэ щӏалэр и нэгум къыщӏэмыхуэжу зы гъэмахуэ ен екӏуэкӏащ, зы щӏымахуикӏ икӏащ. Абы щӏыхуезэшыр езыми имыщӏэу, зэрыхуезэшамкӏэ езым гу зылъитэжт. Апхуэдэ къабзэу Асят гу лъитэт цӏыхухэр нэхъ къеплъ зэрыхъуам, щӏалэхэр къыхущӏэгуфӏыкӏырт. Апхуэдэурэ зы гъэмахуэ гуэрым гъунэгъу хъыджэбз цӏыкӏухэр ежьащ Адииху и унэм кӏуэну. Адииху и унэр езыр Деикъуэ къуажэм пэжыжьэтэкъым. Асят игъащӏэм а унэм кӏуакъым, абы теухуауэ жаӏэ таурыхъхэм едаӏуэ мыхъумэ. Сыт хуэдиз щӏауэ щӏэхъуэпсрэт ар абы? Иджы нобэ къехъулӏащ икӏи щӏыхьащ а унэм. Асят Инджыдж псыхъуэмкӏэ гъэза бжэ закъуэм къыӏуувэри, зыщиплъыхьым, дамэ тетамэ лъэтэным хуэдэу хъуащ и гур. Сыту насыпыфӏэу ущыта, апхуэдизыр зи дахагъэ Адииху. Сыту унасыпыфӏэт, сыту уи махуэт. Абдежым пщащэм гу лъитащ и ныбжьэгъухэм хъыдан кӏапэ къыпатхъурэ чэщанэм къызэрыщӏанэм. Асят икӏи бэхуцейм и кӏэ щӏэдар къыщӏигъэтӏэпӏыкӏри, хъыдан псыгъуэ кӏыхь цӏыкӏу къыпитхъри, абы щӏэлъ хъыдан такъыр куэдым яхидзащ. Аращ-тӏэ, Адииху хуэдэу насыпыфӏэ ухъуну ухуеймэ, уи щыгъыным щыщ тӏэкӏу къыщӏэбнэнкӏи укъыщӏэкӏыжынщ. Ар хэт япэ къигупсысами зыми ищӏэркъым, ауэ игъащӏэми Шэрджэсым ар хабзэу къогъуэгурыкӏуэ. И ныбжьэгъухэр абы къыщыщӏэкӏыжым, езым игу пымыкӏыурэ къыщӏэкӏыжащ. Асят яужь нэхъ итыӏуэу къыздэжэм, шы ныбжь къыбгъурыхьащ. А ныбжьыр езым и ныбжьым бгъурыту мажэ. Асят къыщызэплъэкӏым, и нэкӏущхьитӏыр щисыкӏыу дэпым хуэдэу зэщӏэнэри, и напӏэхэр зэуэ иридзыхащ, и гури ину уэуэ хуежьащ. И набдзэ фӏыцӏабзэхэр пцӏэщхъуэ дамэм хуэдэу холъэт, и нитӏыр ипэкӏэ гъащӏэм кууэ пхроплъ икӏи къогуфӏыкӏыр. Щӏалэм зыри жиӏэфыркъым, и гур ину мауэ, и жьэр худэшеижыркъым. Асят зыдэжэм и щӏыбкӏэ къэӏуу зэхихащ. Хэт къызэроджэр дахэкӏей? А щӏалэ макъыр Асят и нэӏуасэти, фӏылъагъуныгъэ уэрэд дахэм хуэдэу и гур къигъэхуэбащ. Тхьэмыщкӏагъэм къулейсызыгъэ ӏэджи къыхокӏ. Апхуэдэти и ныбжьыр хэкӏуэтэныгъэмрэ тхьэмыщкӏагъэмрэ къыхэкӏкӏэ нысэ ӏэфӏ сымаджэрилэ хъуащ. Апхуэдэурэ и нэхэми кӏэричу хуежьащ. Абы и гущӏэм иригъэӏэт фызабэ тхьэмыщкӏэр. Апхуэдэу хъурэ щыгужьейм и деж абы мурад ищӏт Тхьэм фӏыуэ илъэгъуа Шэхьид-Алий дыуэ иригъэтхыну. Таучэлыншэ фызабэ тхьэмыщкӏэр куэдрэ егупсысащ ефэнды хьэжым емыкӏу хэмылъу зэрелъэӏуну щӏыкӏэм. Абыкӏэ нэхъ ӏэмалыфӏу къыхуэгупсысар ипхъу закъуэр къишэу езым зыдигъэӏэпыкъунырщ. Нысэ ӏэфӏ Шэхьид-Алий и пщӏантӏэм щыкӏуэм Асятикӏ здишащ. Асят а пщӏантӏэм дыхьатэкъым, абы дыхьэныр къехъулӏэну и пщӏыхьэпӏи къыхэхуэртэкъым. Нобэт абы и лъапэр ефэндым и пщӏантӏэм щыдишияр. Абы щхьэкӏэ щтэӏэщтаблэу, и гур ину уэуэ ар ӏухьащ хьэжым и куэбжэм. Зэнэзэпхъур пщӏантӏэшхуэм и кӏыхьагъкӏэ кӏуэцӏрыкӏри, адэ жыжьэу плӏанэпэм дэт пхъэхуей жыгъапхъэшхуэм бгъэдыхьащ. Абджу къутэн хуэдэ сакъыпэурэ анэм ар къищтэри и пхъум ӏэщӏилъхьащ. Мис мыбыкӏэ пщӏантӏэр зыщӏэпхъанкӏэ си псэр зышхын, зыщӏэпхъанкӏэ къабзэу. Сэ джэдхэр згъэшхэнщ, ауэ ӏэпщӏэлъапщӏэу ӏэбэ си псэр зышхын. Пщӏантӏэпхъэкӏыным и гури и псэри етауэ щӏидзащ. Иджы а псом нэхърэ нэхъ зыгъэгузавэ къыпэщытщ. Ар Шэхьид-Алий хьэжы ефэндыр къыщӏэкӏыу пщӏантӏэм ирикӏуэу илъагъунращ. Ефэндыр къыздикӏари къыщыкъуэкӏари имылъагъуу пщӏантӏэ утыкум къыщихутэм, псы хуабэ зытракӏам хуэдэу хуабэу гуапэ гуэр и щӏыфэ псоми ирижащ. Хьэжыр нысэ ӏэфӏ гъунэгъу щыхуэхъум, и нэхэр къигуфӏыкӏащ. Нэкӏэ щхьэ зэлъахэм зашэщӏыжри, Асят дежкӏэ и щхьэр мащӏэу ищӏащ. Мо хъур пщащэ цӏыкӏур уи хъыджэбзу къыщӏэкӏынщ. Си пщащэ цӏыкӏуращ. Алыхьым и нэфӏ къыщыхуэ. Уэ уи нэфӏи къыщыхуэ. И цӏэр сыт а уи жэнэт бзу цӏыкӏум? Асият. Асият. Бегъымбарыцӏэщ. Аузу биллахи минаш шейтани раджим. Мо хур пщащэм иӏыгъ жыхапхъэр къыщищтам деж щрегъэувыж. Абы хуэфащэкъым пщӏантӏэр ипхъэнкӏыну. Нобэ щыщӏэдзауэ си пэшыр зезыхьэнур а дахащэращ. Накӏуэ, си дахэкӏей. Кӏуэ, Алыхьыр зыхуэупса. Кӏуэ! Накӏуэ, си хъыджэбз цӏыкӏу. Накӏуэ, ныщӏыхьэ, умышынэ. Уэ ухьур пщащэщ, умелэӏычщ, нобэ щыщӏэдзауэ дунейкӏи ахърэткӏи узипхъущ, Асият. Зехьэ мы пэшыр. Мес мо къубгъаныр псы щыбгъэщӏэнкъым, ар зэрыт тасым псы ибгъэтынкъым. Умышынэ, Асият, умышынэ, си хъыджэбз цӏыкӏу. Мыр Алыхьым фӏыуэ илъэгъуа унэщ, мыбы сэ сыщӏэсщ. Апхуэдэурэ тхьэмахуи тхьэмахуитӏи дэкӏауэ зэнэзэпхъум гуфӏэгъуэшхуэ къехъулӏащ. Шэхьид-Алий хьэжым Асият бэхуцей щӏэрыпс къыщитӏэгъащ. Пщащэ цӏыкӏумрэ фызабэ тхьэмыщкӏэмрэ а махуэм къэгуфӏар мардэншэщ. А гъэм бжьыхьэкӏэ мазэм техуат нэщӏ мазэр. Нысэ ӏэфӏ и узыр зы махуэм нэхърэ къыкӏэлъыкӏуэ махуэм нэхъ хьэлъэ мэхъу. Абы къигъэнэщхъеящ Асият. Абы гу лъитащ ефэндым. Дыуэм къарууэ хэлъыр мардэншэщ. Уз щыӏэкъым абы ӏэпкълъэпкъым химыху. Мис а дыуэр гущӏэгъушхуэ зиӏэ ефэндым итхри Асият иритащ. Асият апхуэдизымкӏэ гуфӏэщати, езым нэхърэ нэхъ насыпыфӏэ дунейм темыту къилъытэт. Иджы ефэндыр нэхъ щхьэтехауэ къепсалъэ хъуащ Асият цӏыкӏум. Кӏуэ пэтми Асиятым и гур нэхъри ещэху, дахэу щыӏэр жреӏэр, хым нитӏкӏэ хегъаплъэр. Пщащэм и ӏуэху иухрэ кӏуэжын щыхъукӏэ, езыр зэрыс тахътэ щабэм ирегъэтӏысхьэ, езыр бгъэдотӏысхьэжри зрегъэгъэпсэху. Ди даӏуэгъу лъапӏэхэ, ди нэтыным и кӏэм иджыри зэ фигу къэзгъэкӏыжынщи, фэ федэӏуащ тхакӏуэ, усакӏуэ цӏэрыӏуэ Уэхъутэ Абдулыхь и Асият и мывэ повестым тращӏыкӏа радиокомпозицэу ди гъэтӏылъыгъэхэм къыхэтхам. Фэ федэӏуащ Цӏыху гъащӏэхэр программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Адзын Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Ажий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.